Acá estamos de nuevo. Les voy a contar la verdad. Iba a ser una sola parte del video. Pasa que vino mi nene y es terrible, así que prefería cortarlo antes de que salga cualquier cosa. Acá van unos extras más. Por suerte pude terminar con los musculosos y el video quedó bien. Va, eso en realidad lo va a evaluar el público, ¿no? Ahora vamos con algunos más que no son musculosos. No sé si se considerarían musculosos, pero están muy buenos. Este tiene una facha este coche. Este es un Impala, está buenísimo. Ahí, terrible. Mira lo que es este. La pintura está muy buena también. Tiene un dibujo tribal ahí que le queda muy copado. No sé cómo decidieron pintarlo así, pero quedó facherísimo. También el colorcito. Estos son de esta época, a veces del 2003, 2004. Yo los compraba nuevos y la verdad que los cuidaba bastante. Tiene una onda tipo, sí, tipo Falcon, viste, tipo Torino. Está muy copado. Después trae esos dos que llevaste. Acá vamos con otro deportivo. Este está muy copado también. En su momento lo iba a vender o lo iba a cambiar, pero al final lo terminé quedando. Me gusta mucho. También coupé, muy deportivo, muy rock and rollero, muy de calle. Este es un Nova del 66. Este lo compré en la feria, me salió medio carito. Me pareció diferente a los demás, así que agarré y le mandé. Una parte que más me gusta son esta parte que le hacen el cosito este en la rueda, no sé cómo se llama. Y este también sería medio musculoso porque tiene una leve hendidura ahí arriba. Y también la parte de acá, esta parte me vuelve loco, re fachero. La parrilla también está buenísima. Y por suerte está todo pintado acá arriba. Así que este, a pesar de que sea todo plástico abajo y que bueno, que no sea un Hot Wheel tan viejo, tiene mucha onda. Y el color que le pusieron también está buenísimo, sin agregarle dibujitos ni nada raro. Este es un Bonneville. Un Bonneville del 2002. Todos estos son de Malasia. Acá vamos con uno medio viejito que me parece que se los cambié a mi primo este, que me gustaba y se lo cambié por otro coche. Ya no me acuerdo ni por cuál se lo cambié, pero me gustó porque este tenía las luces de plástico. Pero no sé, está bastante despintado. Por ahí en algún momento lo cambio. Si lo consigo en alguna otra marca, en Majoreton o en Matchbox, por ahí a este lo deje. No me gusta del todo. Más por cuando los vidrios no tienen mucha onda. No le ponen mucho empeño. Bueno, y este también se le fueron todos los dibujos que tenía, ¿no? Lamentablemente. Por ahí para un custom quedaría muy bueno también. No sé. Tengo que repensarlo. Me gusta mucho la parte interior roja de adentro, pero el vidrio está muy corrompido. Está muy opaco de tanto roce que tiene. Tengo otro auto que tiene el vidrio opaco, pero sin embargo está muy bueno. Está muy bien la opacidad que tiene. Esto es un Honda Civic. Vamos con los dos últimos. En realidad había tres más, pero no sé si lo voy a poder conseguir. Este es un Barracuda, está copadísimo, bien caída la rueda trasera, pero es así, es normal, está bien, no es que está caída realmente. Y le mandaron acá un convertible de todo de plástico, que le queda muy bueno, este está muy al piso este. Pero también el detalle del saliente del motor ahí de plástico, toda la parte toda esta es todo metal, no es plástico. Igual que la parte de atrás también. La partecita de abajo bien negrita. Barracuda no dice el año. Pero debe ser del 2000 más o menos este, por lo que calculo. El interior también está muy lindo. Está muy bueno este Barracuda, me gusta. Y la pintura ahí un detallito acá leve y otro detallito acá. El resto todo azul celestito. Y este es uno de los que vino en el combo ese de 5 que mencioné. Bueno, ya con estos tres era súper comprable el coso. La parrilla esta está espectacular.
Este es un Cadillac el camino, no, el Cadillac el dorado, digo, el camino, nada que ver. La rueda tiene el detalle de que es tipo con rayos, como el anterior que mostré. Bueno, este creo que no hace falta mucho describirlo. Que no le guste este auto, no, la verdad que está mal de la cabeza. Es una joyita. Y ese capot con todas esas curvas. Acá también las curvas ahí, esto acá todo levantado. La parrilla trasera también tiene muy buen detalle y de profundidad pintado de negro. Está copadísimo este. También lo conservo casi nuevito. ¡Tráeme el camión vos! Bueno, vamos con un hot rod. Este es uno de los poquísimos hot rod de esta época que tengo. El único detalle de este que me acuerdo haberle pintado la llanta. Quedó bien. Y me acuerdo haberle pintado la parrilla esta que estaba toda descascarada y pintada de negro. Pintada de negro, o sea, descascarada el color y se veía el plástico negro. Y lo pinté con un marcador indeleble y la verdad que quedó muy bien. No me puedo quejar. Solamente eso le hice. No sé si no lo considero custom porque le hice un detallito nomás. Y este tiene también todo metal abajo. Es viejito del 79. Está muy bueno. Bueno, y el coche que se llevó mi hijo, creo que era 1 o 2, quedaron pendientes. No va a ser una tercera parte, lo voy a agregar en algún otro video. Así que hasta luego.